Ha'u mak uluk no ha'u mak ikus. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 319 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak iha ne'ebé de'it, dezeju loron ksolok ba ita-boot sira hotu. Iha domingu 34 tempu baibain, ka domingu ida ne'ebé remata ho taka festa solenidade Kristu Na'i Liurai. Katak Kristu mak Liurai loloos, ukun lalehan no mundu nian. Belun doben sira hotu, iha domingu ida-ne'e ita taka tinan litúrjiku B, hodi tama ba tinan litúrjiku foun, maibé ita sei la'o ba tama iha tempu Adventu nian. Ho nune'e leitura sira ohin aprezenta mai ita sé mak Liurai loloos ne'ebé ita hotu atu bele bá haree no rona hamutuk. Belun doben sira hotu, Jesus Kristu mak Liurai loloos lalehan no mundu nian, ne'ebé ema ida labele atu to'o hanesan ida-ne'e. Belun doben sira, hanoin ida ne'ebé uluk liu ne'ebé uma-kreda selebra, no mós onra ida iha domingu ida-ne'e hanaran orden temporál. Husi parte uma-kreda nian hatene katak Estadu Sivíl sira halo tuir hodi fó-hatene Kristu mak Liurai loloos. Belun doben sira, leitura sira ba domingu ikus ne'e nian aprezenta mós ba ita sé mak Liurai loloos. Atu hatene kona-ba ida-ne'e loloos, ita hakat husi leitura tolu ne'ebé ita rona, atu ita bele komprende hamutuk. Liurai loloos ida-ne'e ne'e, nia la'o ona iha Testamentu Tuan, ne'ebé ita bele haree iha livru Daniel, kapítulu 7, versíkulu 13 to'o 14. Daniel hateke ba iha kalohan leten. Nia haree oan-mane ida, ka ema ida la'o iha kalohan leten hanesan mane maksoin. No ema lubun lori nia bá aprezenta iha katuas lulik boot ida. No sentidu katak ida ne'ebé la'o iha kalohan leten, ka iha kalohan laran, iha Testamentu Tuan fó ona ne'e, transforma an ka hatudu an iha Testamentu Foun. Nia mak Jesus Kristu. No hodi bá aprezenta iha aman lulik boot ka katuas ida, ida-ne'e mak Aman Maromak, ne'ebé ema labele atu komprende iha Testamentu Tuan. Belun doben sira hotu, husi leitura ida-ne'e nian, atu halo ita bele komprende katak Liurai ida ne'ebé uluk iha nanis ona. No Jesus Kristu mai atu kontinua de'it ida ne'ebé Aman Maromak haruka nia mai. Tanba ne'e, husi ida-ne'e, Jesus Kristu transforma ninia an iha Testamentu Foun, haktuir tiha ona iha Testamentu Tuan. Liurai ida ne'ebé ukun ho domin, Liurai ida ne'ebé ukun ho ksolok, Liurai ida ne'ebé fó ninia an atu ema hotu-hotu bele moris ksolok. Ba ida-ne'e mak Jesus Kristu lori ita iha Testamentu Foun. Belun doben sira hotu, husi ida-ne'e ema hotu iha mundu rai-klaran mai hakbesik an ba nia. Husi nasaun hotu-hotu, husi kultura la hanesan, husi lian la hanesan, husi rasa la hanesan, ema hotu-hotu mai horik iha ninia mahon. Belun doben sira hotu, hakruuk hodi fó respeita. Katak ema hotu-hotu mai hakruuk ba nia. No sentidu ema hotu-hotu respeita ba nia katak nia mak Liurai loloos. Belun doben sira hotu, ema ida sei la sobu ukun ida-ne'e nian, maibé ema hotu-hotu atu la'o tuir. Ida-ne'e mak hakarak aprezenta ba ita iha primeira leitura, livru Daniel nian. Nune'e mós salmista fó sai ba ita katak Liurai ida ne'ebé horik iha roman laran. Liurai ida ne'ebé ukun mundu tomak, nia uma santu metin ba nafatin. Katak ninia kreda metin no buras. Infernu la iha kbiit atu sobu. Hanesan Jesus Kristu dehan ba Pedro: "Ó Pedro, iha fatuk ne'e nia leten ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu la iha kbiit atu sobu ó." Iha segunda leitura, Testamentu Foun, livru Apokalipse nian. Iha kapítulu 1 versíkulu 8, hodi dehan liafuan ida-ne'e: "Ha'u mak uluk no ha'u mak ikus. Ha'u mak Alfa no ha'u mak Ômega." Katak Jesus Kristu ida ne'ebé uluk, no Jesus Kristu ida ne'ebé ikus. Jesus Kristu ida ne'ebé uluk, katak mai ho liafuan. Antes buat hotu-hotu iha, Jesus Kristu iha tiha ona. Tanba Jesus Kristu mai ho liafuan. Ita bele haree iha Evanjellu São João, kapítulu 1, versíkulu 1, hodi dehan liafuan ida-ne'e: "Hori uluk kedas liafuan iha nanis. Liafuan horik nanis ho Maromak. No liafuan ida-ne'e halo an ba ema." Ho liafuan ida-ne'e mak halo an ba Jesus Kristu hodi mai moris. Jesus Kristu uluk, no sentidu iha ida-ne'e. Jesus Kristu mak ikus, katak Jesus Kristu mak profeta boot ida ne'ebé mai haklaken ba mundu tomak, lori ema hotu-hotu ba salvasaun. Fó ninia an dala ida de'it ba mate iha krús, ikus, maibé rohan-laek ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak segunda leitura hakarak aprezenta ba ita iha domingu kmanek ida-ne'e. Tuir livru Apokalipse, Jesus Kristu nu'udar matebian sira-nia ulun, nia mak liurai ida ne'ebé rohan-laek. Ita bele haree iha orasaun eukarístika primeiru, ou orasaun eukarístika ba dala uluk, hodi dehan fraze furak ida-ne'e: "Ran nai-lulik, nasaun santa, povu be nia hadomi." Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Iha terseira leitura, Evanjellu São João, iha kapítulu 18, versíkulu 33b to'o iha 37, ita haree diálogu ida entre Jesus ho Pilatus. Evanjellu ida-ne'e ita rona mós iha Sesta-feira Santa, kona-ba Jesus Kristu mak liurai loloos. Husi ne'ebá, Pilatus husu ba Jesus: "Ó mak judeu sira-nia liurai?" Jesus Kristu la fó resposta katak ha'u mak liurai. Maibé Jesus Kristu husu tan, diálogu simples ida, ka diálogu ki'ikoan ida ho Pilatus: "Liafuan hirak ne'ebé ó hatete, ó rasik mak hateten, ou ó rona husi ema seluk dehan ba ó kona-ba ha'u?" Belun doben sira hotu. Tanba ne'e, Pilatus la hasa'e tan ona liafuan barak ba Jesus Kristu, maibé nia nonook hodi rona Jesus Kristu ninia liafuan. Ho ida-ne'e halo ema judeu sira mosu konfuzaun, no ema judeu sira buka maneiras oinsá atu bele halakon Jesus Kristu, ka atu bele oho nia. Tanba ne'e mak Jesus Kristu dehan, se ha'u-nia reinu iha rai-klaran ne'e karik, sira sei funu atu ha'u labele monu ba ó liman. Maibé ha'u-nia reinu la'ós iha rai-klaran ne'e. Signifika Jesus Kristu nia reinu mak ida ne'ebé reinu moris rohan-laek iha lalehan. Jesus Kristu fó ninia an atu lori ema hotu-hotu ba to'o iha reinu ida moris hakmatek nian. Tanba ida mundu halo ema preokupa no buka atu hatún malu. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira. Jesus Kristu fó ida-ne'e ikus mai. Pilatus reseu hodi dehan katak Ita-Boot mak liurai duni. Maluk doben sira hotu. Liurai mundu nian ukun ho liman kro'at, ukun ho hanehan, ukun ho rankór, ukun ho vingansa, ukun ho arrogánsia. Maibé liurai lalehan nian ukun ho fuan moos, ukun ho domin, ukun ho onestidade